Pinili na tayo nga agbalin at tao babaan iti panakikaykay sa tayo kani Kristo, gapo iti panggap na idi punganay. Ijay idaydayaw nga rod iti nadayag a Diyos, da tayo nga imununa anangi nanginanama kani Kristo. Nagbalin kayo met nga tattao iti Diyos, idi nangyegyo iti pudno a mensahe. Tinaimbag adamag anangyeg iti panakaisalakan tayo, namati kayo ken Kristo ket minarkaan na kayo iti Diyos, babaen ti panggedeng na iti Espiritu Santo nga inkari, kas pakakitaan iti panagtagikwana kada tayo. Gapu, taada kada tayo ti Espiritu ti Diyos, awan dua-dua nga awaten tayo, iti kari ti Diyos kadagiti tattao na. Daytoy ti mangpatalged kada tayo nga ikanto ti Diyos iti nananay nga waya-waya kadagiti kukwana. Idaydayaw tayo iti dayag na. Agtakder tayo kakabsat. Iti panakabasa iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo, iti panangisurat ni San Marcos iti kapitulo 6, manipod iti may 14 nga bersikulo genggana ti 29 nga kastoy iti kunkunana. Namuan namin nagitoy ni Ari Herodes nga po nagdinamagan tinagan ni Jesus iti amin na lugar. Kinuna iti sumagmamano at tao, nagungar ni Juan ang mamumunyag. Isut ga po na nga addaken kwa na daytoy panakabalin nga garamid iti milagro. Kinunamot iti daduma isun Elias. At dapay nagkuna may sa daytoy a profeta. Kas kadagiti profeta idi ununana. Idi mangeg daytoy ni Herodes kinunana isu dayta ni Juan na pinaputulak ngem napagungar. Mismo ni Herodes iti nagpatiliw ken nangipabalod ken ni Juan. Inaramid na daytoy gapu ken ni Herodias nga inkabalay na nupay asawa ni Felipe akabsat na. Kinunkuna nga man idi ni Juan na mamunyag ken ni Herodes. Sana rumbeng ikabalay mo ti asawa ti kabsat mo. Isut gapo na nagpalalo iti kura ni Herodes ken ni Juan. Ket kinayat na mapapatay ngem di na maalukoy ni Herodes nga umanamong iti daytoy agandat. Bigbigen nga min ni Herodes ti kinaimbag ken kinasanto ni Juan, di na intulo ka madangran. Magsgustuhan na nga dengdengan ni Juan nupay maririribukan tunggal mangmangig na. Ngem dimteng iti gundaway ni Herodias. Agkasangay din ni Herodes, ket nagpadaya para kadagiti nangangatong agtuturay iti gobyerno, dagiti opisyales iti militar, ken dagiti nalalatak nga umili iti Galilea. Simbre ket ibalasa nga anak ni Herodias, ket nagsala. Nayayo ni Herodes, ken kadagiti sa nga ilina, isut gapo na kinunati ari iti balasang, dawatem amin anyaman na kayat mo, ket ited ko ken ka. Insapatan na pay, ited ko ti anyaman adawatem, uray pay ti kagudwa iti pagariak. Rimuar ti balasang, ket dinamag na ken inana, anya ti dawatek. Dawatem ti ulo ni Juan na mamunyag, insungbat ni Herodias. Nagsubliya dagos ti balasang itiyan ti ari, ket dinawat na. Kayat ko nga ited mo kanyak daytoy o ditoy ken itang matlaang iti ulo ni Juan ang mamunyag ana ikabil iti bandehado. Kastaunay ti liday ti ari, ngem di na mabalin na paayon ti balasang gapu iting kari o inkari na iti imatang dagiti amin na sangailin na. Iti kasta binili na dagos ti maysa agwardya ngayeg na ti ulo ni Juan. Napan ti gwardya
ijay pagbaludan ket pinutulan na ni Juan. Inyeg ti ulo ana ikamil iti bandehado, inyawat namet ti balasang ken inana. Idi nadamag dagiti adalan ni Juan iti napasamak na panday nala iti bangkay na ket intanemda. Dagitoy ti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Dem ti tinapay ti biyak Apo, ama ipay dito'y kararwa, kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu
Agyaman tayo manen kakabsat. Iti dayta nga napintas unay nga kanta dagiti koro tayo. Kararag tayo. Umas asideg kami kang kaapo nga mangnamnama. Nga babaan dagitoy nga sasaom isukumay ti mangipaay kada kami. Iti salunat kired, ken kinatangkin ti pamati, tapnon saan basta-basta maperdi. Taday to'y nga pamati sunto o apo, iti mangwaya-waya kada kami, babaan ti ayat mo, ken iti parabor mo. Isungay ti daytoy ngagsapa, kidawen miken ka, nga ipangag mo dagiti amin, nga kidaw dagito yung anak mo nang nangro na dagiti kasapulan. No kasanumi nga lak amin o apo, iti sasao nga mangpabangar kadagiti barbaro kong mi. Awaten mintumat, dagiti banbanag nga isut mangpalaeng kadagiti bagbagimi. Bueno apo si kalaeng, iti pagkamangan mi, tas si kalaeng titalged mi ken pigsami. Itinagan ni Jesus. Amen. Iti nadara arabii, iti salunan. Jak al nga mo no, adda kada kayon kakabsat iti nakaimatang. No adda kasta nga paspasken ket adu tagpipinatay. Adda na pa namin nga na minsan kini bakit? Birthday ti ubing. Birthday party. Dagiti tugtugaw nga babasit kan lamisaan nga babasit. Kisimbira dadagi ubeng. Nga iti dayta nga kanito kakabsat, ket mayat naragsak dagiti ubeng, nararagsak party nga rod. Allah dayta dagiti kuan agiiriyawen. Adda maysa nga kamkamatin iti adda balisong na, dayti kamkamatin na tartarayen ta. Dati ni buksit na, nabagsulan, kat ikaskas dyan na dati, bagis na. Allah, kung kuna na, giiriyaw da, kamat-kamatin na. Di dagiti ubing, adda kami dyan, napan yan ti ubing, yan ti salunan. Kimbaglakit din, natan, pastor, kita nyo ba, pastor. Uy, kapsat. Nagsardeng, apay, sinaludsod ko dyan ng bagsol, sobrang gaminin kung kunanan. Na imatanga mi itinadara nga salunan. No kasano nga bukro, dayjin ni dara. Allah, dayta nga paspasama kakabsat. Iti na matangan mi, iti dayta nga salunan. Ken, malabit si kayo mat, kat adumot dagiti na matangan yung lalo. Ita lugar tayo, ya, di parte amyanan, adu dagiti ni mapaspasamak no daduma. Isungay ti daytoy nga kanito kayat ko nga makita tayo iti nadara arabii iti salunan. Apay. Kayat ko nga makita tayo mo. Adda makunpuna abasol ngagrarapit. Agkukuyog. Kas kumay iti panagbarbarteken dayta iti gapo na makaisawang iti sao asaan anasayaat. Ket no nakapagsao ka iti saan anasayat ket agtinag iti saan anapintas nga aramid. Akas iti panangdangran iti padatayo a tao. May kadua makita tayo, iti makunkun nagrarapet. Iti panagbarbartek, ket masansan ngagtinag iti pakaibabainan, iti maysa a tao. Ken, iti kinarugit, iti kinatao. Isuabasol, tanarugit ka, iti imatang, iti tao, ken iti Diyos. Ken saan nga agturong iti napintas adalan nga pagturungen.
Kadua, daytoy iti maysa kinapudno iti basol ket dangdanggayan iti panagsalsala iti dayta nga panawen. Tamuyo, kakabsat. Iti dayta nga panawen, iti maysa nga panagsala iti panagsala half naked. Tamuyo mo ten, imuli ni Moises iti nga to ti bantay. Idi makita na, dagiti natatatao katagsasala daw mo ten. Tagayam, agar aramid dan, iti Diyos dan. Baso. Isungano adalin tayo kakabsat iti paspasamak iti nasantuan na Biblia ket saan na mayanurot iti panagragragsak an nalabes. Taadda kakuyog na daytoy panagsalsala nga saan nga napintas. Akas maimatangan tayo iti teksto nga nanghigan tayo wenno nabasa tayo. May katalo. Iti maysa akakuyog iti panagsalsala ket iti panag-ininom iti nasanger nga ararak aging gana mabarbartek. Isu nga agkadwa wenno agkuyog daytoy adwa panagsalsala ken panagbarbartek. Ngayon dapay maysa kakuyog dagitoy nga aramid saan amayan nurot saan na nasayaat iti dayta nga panawen. Ket iti panaka makilala. Dagiti ni narabaw pa iti panagil-Ilocano da, di da ammo, di da matarusan, tikat nga sa awan, iti panaki makilala. Dagiti makikabit. Makakalala, yan. Makamalala, yan. Iti asawa, iti maysa nga adaan asawa. Dagitoy, iti maiparbeng, iti bilin, iti Dios. Ket, karaman daytoy, iti kinarugit, iti imatang ni Apo, a Dios. May kapat, isu, ati panagsalsala, kakabsat, ket nagbunga iti kinarugit nang nangruna iti dayta apasken. Dating basa tayo. Iti panagsisina, iti sangabalayan wano pampamilya kakabsat ket may sa daytoy adidigra dagiti ubeng. Namuyong mo tinapasamak ni Felipe nga asawa ni Herodias ket kabsat daytoy ni Herodes. Ngem ni Herodes nga dan kabsat nga ni Felipe di asawa na ket isu kabkabalay na. Isu nga adu dagiti ubeng katata kakabsat adapay dagiti ammo tayo. Apay kumusta kan kabsat? Ayan na nila kay mon ni napamadyabangar nga balayan pastor kung kunada no kan. Ket anya nga tinapaspasamak dagiti ubing yo. Ket dagiti ubing mi ket dadendainang kun ije da nga gigyanen ta dida kayat nga makita. Ni tatang da nga adyabangar nga balay. Kita nyon. Dagitoy nga banbanag kakabsat ket saan nga may parbeng. Saan nga mayan nurot? Iti imatang ni Apo tayo, akas pasamak, iti daytoy apasken ni Herodes. Adapay maysa. Adapay na ikari, numan pay, adu ti madangran. Naku, daytoy ti banbanag kakabsat. Daytoy ti maysa nga kaaduan na nga mapaspasamak nang nangruna no asidag iti eleksyon. Uray madangran iti maysa. Uray adun kakabsat iti madangran. Basta day takarem ket isu aramidem. Ingkarik ikangka iti pondo.
Nga masapol, nga perjim jay may nga tao. Dagitakat, asidigin ta eleksyon. Dagitoy itikaduan na, adda na ikari, numan pa'y adda may sakripisyo when numadangran. Adon kadag iti tattao ti Diyos, iti nagsagsagaba, iti kastoy, nga arami da saan anasayat. Ngem iti panakaudin na kayat ko, nga intay man nga rod amamuan, no sino da ito'y nga tao, nga kunkunak, awan sa bali na ni Herodes. Amuyo ni Herodes, kakabsat, kat agdingdingag, akan kanayon, kadag iti sasaon ni Apo. Maililiw, kay kaililiw na, nga dingdingan, iti bagbagan ni Juan. Ngem iti may nga aldaw, nga kunkuna na nakatugaw, iso na ti karwahe ng agdingdingag. Ngem nakita ni Juan iso na, sika nga ari, kuna ni Juan, hangarumbeng keng ka, nga alam ti asawa ni kabsat mo, ta ikabalay mo. Numampay agdan, itigura ni Herodes kini Juan ngem di na mabalin nga dangran. No deket inayaban na pa ni Herodias tapnon agdingeg mat ken kuana. Ngem iti dayta nga kanito nga kadwana ni Herodias nagdingdingeg no anya ti bagbagan ni Juan. Si kayo kun kuna ni Juan. Agbasbasol kayo gapo ta makikabalay kayo iti saan yung asawa. Dayta ti gapo na no kasano launay itigura ni Herodias kini Juan. Ngem awan ti mabalin na. Ngem iti maysa nga kanito daytoyen. Iti rugyan, iti rugi, iti nadara nga rabi yan ti pasken. Dimteng iti kanito nga urayan ni Herodias. Agkasangay. Amuyo ti panagkasangay, iti may ari. Kakabsat kat, imbitado am amin. Nang nangruna dagiti natatakneng nga tattao, dagiti opisyales, iti amin nga umili, ken iti dayta nga lugar. Invited. Kasi siyempre, no, invited. Okay, sika nga ari ka, adwa, pagpanpanakkel mo. At agsala, naiimas nga arak. Anya pa'y, ado nga makan, napipintas. Amin nga babalasang. Ngem kang runaan na, daytoy abalasang ket agsala, naliliwadam amin. Gapo kalpasan iti panagtos, iti naiimas nga arak, iti dayta nga salunan kakabsat. Dinanggayan iti panagsala, and that is half-naked dance. Kastalaunay iti ragsakda, ken dayta nga ragsak, nagtinag kakabsat, iti kari nga saan hanga mabalin nga daytoy nga kari ket bawiin. Iti kari, iti ari, ket isut maaramid. Dawatem amen, nga kayat mo, uray mampay kagudwa na ito'y nga pagariyak, iyawat ko. Ngem iti kari kakabsat, nga saan mo nga namnamaan, nga mapasamak, ta saan mo nga panpanunutin no niya dayta nga kari. Saan mo nga namnaman, nga dayto'y tinawatan iti babae, nga iso, iti makaliwliwa kanyam, iti ulo ni Juan. Awan maaramidan ti ari, gapo nga ron, ta insapatana, kadagiti am amin nga opisyales, insapatana nga iyawat na am amin nga dawatin deta nga balasang, iso nga awan maaramid na no di agtungpal. No man pa'y nalidayan nga kusto ni Herodes nga maputulan ti ulo ni Juan. Dayta ti gapuna. Ngem numampay kastoy iti pasamak iti kayat kulaeng kakabsat nga makita tayo iti daytoy nga bigat. Saan nga ti Herodes no dekat
Napanlang iti istorya ken Herodes gapo iti kinapudno na anya ti panakaamuyo ken Hesukristo. Nagdinamag itinaga ni Hesukristo iti dayta nga ili ken dayta nga lugar. Anya ti panagkunayo isuna ni Juan nga nagungar. Isuna ti maysa nga propeta tawan sa bali nga makaaramid kadagitoy nga paspasamak no saan nga isuna ket maysa nga propeta. Kunamot ni Herodes, nagbiag ni Juan nga isot pinaputulak iti ulo na. Isu nga nangrugi ti istorya no kasano nga naputulan ti ulo ni Juan. Ngem iti kinapudno na iti daytang nga panawen iti bida ni Apo tayong Hesukristo. Kasanom nga amo ni Jesus. Tiko na daduma nagungar ni Juan. Dagiti daduma maysa a propeta, maysa kano isunan Elias. Isu nga daytoy iti kayat ko nga maipangpangruna nga maamuan tayo tatanga bigat kakabsat. Taadun itagkun ko na nga uray kasano iti impaay daytoy a pandemya. Do nga tawinan kakabsat. Adu dagiti nagrigat, adu dagiti eksarsara nga kumpanya, adu dagiti awan ti pagsapulan da. Ngem amuyo kakabsat. Adu kadatayo, numan pay kastoy iti pagbanbanagan daytoy nga pandemya. Adu kadatayo iti nagkunkuna. Tamamu dalaunay ni Jesus, gapu kadagiti karkarina, karkari nga iso ti tungtungpalen na. Kari akas iti kari ni Herodes nga tinungpal na. Dagitoy nga kari ni Apo tayo nga Hesukristo nga saan kayo nga baybayan. Iti amin nga banbanag. Imbaga na kanyam ata, imbaga na kanyak, imbaga na kadatayo amin. Daytoy iti pagkaamok ken Hesukristo nga daytoy nga Dios, daytoy nga Apo tayo ket saan nga mangbaybayan. No deket iti ayat parabor ken panangsalaknib. Ket no kasano ka nga ikan iti biyag nga isut kalkalikagumam. Dayta iti pagkaamok ken Hesukristo kan kanayon naka nga ilaslasat iti amin nga pegpegan. Dayta nga Jesus isuti mangipaay amin nga kayat mo akas kinuna ni Herodes iyawat ko amin akayat mo. No daytoy iti kari ti maysa nga tao, kari iti Dios nga isu saan ngagbalbaliw. Isu nga daytoy nga kari kakabsat nga impaay na wenno yung kari nakadatayo namnamaen nyo nga daytoy ket iyawat na kada kayo. Ken kastamit kanyak. Taamok daytoy nga Dios, amok launay ni Hesukristo. Jesus nga managayat. Jesus nga manangisalakan. Jesus ang nagkariken ka. Ken siya. Amen. Kakabsat, kahit ko laeng may pakamo nga na dagito ni pangulwen tayo ket mangipaayda kano iti naisingsingayan nga kanta. Ngem kabayatan daytoy nga kanta na kakabsat ket mabalin tayon nga iawat wenno ipan dagiti sagsagot dato na pagkapullo tapnon iti oras tayo ket ma-maximize tayo. Itultuloy daytoy nga panawagan ni Ria. Kakabsat,
Para kadagiti kakabsat tayo nga adda kadagiti pagtataengan da idaton tayo matagiti pagkapulo karkari sagsagot kan pagyaman mabaan iti bank details iti Central United Methodist Church nga maiparang iti screen. Lain paggabigat yung aming kakabsat. Napinpintas manen ti rek na tayo, gapo ta Domingo, di kade. So, ti panagdayaw, ay itid kayo, kada kayo amin. Pati di jay agdingdingeg, ken agbuybuya, ijay online. Nga nagapo kadagiti duma-duma nga lugar. My friends, kadwak dagati lay leader of Central Church, we are the elected lay leaders of Central Church this conference year 2021-2022. Siak ni Josephine Hines Pamintuan, lay leader ti Iglesia tayo, ket kadwak dagiti associate lay leaders, mangrugi akman iti Tagalog, nikabsat nga Imelda Agustin, ti Tagalog service, Ilocano service ni Mr. Brother Angelo Sadora. Okay. The English service, kabsat nga Lydia Rabago. Alright. Kabsat met nga Albio Bautista. Ken para tayo, vesper tayo ni Mananglita Sefre. Kakabsat, mangtid kami kumatimay sa nga naising-singayan nga kanta. Amumi nga maragsakan kayong dumungag iti kantain me. Ngayong sakbait dahi ta kuma, masapol nga ipaawat tayo, ti kaya ti IATF. Kaya't da nga ikanda tayo nga religious group, iti 30% seating capacity, which means that we would have at least about 150 to 180 participants or worshipers inside this room. So, gapo data, maawis kayo di kumaamin nga mangnayon, because we are just few yet, and we seem to see scanty, population of this church in the Ilocano service. So, I'd like to invite you all. Kahit mi ko mga makita nga aduti katkatawa, naisim nga rupa, no? And then we would love to hear inspirations from others who have already survived from this crisis. Naragragsak tayong tumanan, no? Nakita tayo nga, we are so hopeful amidst this pandemic scare. So, given that, the lay leaders would like to see that this environment would improve. We would experience a heartwarming, meaningful worshiping with one another. And so, this is our song. So
Madaydayaw ni Apo Diyos, iti napintas nga kanta, kasko na iti kanta, Make Me a Blessing. Agbalin tayo kung mga rod nga, inspirasyon kan blessing kadagiti pada tayo. Kas iti himno, iti panagyaman, kan panagdisipulo, kantaan tayo iti kuwak tinamnamaan na santuan. Huwag ninamnamaan na santuan, Gloria ti Diyos sa langitan, iten at tawid sa lakan, Espiritu na't mangipasnay, daytoy sarita kakantaan, Jesus Kristus di kararagat, daytoy sarita kakantaan, Jesus Kristus di kararagat, naliwan luken raksa, buyog ti parmata kamangkawan, Angheles gapot langig yedda, ayat ti Diyos sa wenti imbang, daytoy sarita kakantaan, Jesus Kristus di kararagat, daytoy sarita kakantaan, Jesus Kristus di kararagat. Da kayo kakabsat, nga daan kadeng na ken Apo. No dagundaway yu, no kabailan yu nga masidag iti sa kaanan na. Kat mabalin kayo nga umay ken kuana. Tamo tayo launay nga iti kari iti Dios. Ket saan ngagbalbaliw ta iso na ti Dios idi, itaken iti agnanayon. Wen o Apo at tuy kami manahan iti sangwanam. Nga si papakumbaba si pupudno, si papati, nga saan kam nga baybayan, wen no ibati man. No tinungpal man ni Ari Herodes iti karina, nang nangruna kang ka, gaputa si ka o Diyos, iti naggapuan iti amamin. Sika o Diyos, iti nang parwak, iti amin nga dato'y lubong, kas kuma iti panang parsuam kada kami. Isung ano sika, tinang iparswa kada kami, amum apo no sinno kami. Amum apo no anya ti kasapulan mi. Ngem sakbay man iti amin, bayamo a apo ngayab kas may keng ka tinaanay kanayang papuswan, ngayon kami panagyaman. Gapoy ti parabor sa lunat, ken kastamat, dagiti banbanag nga isong adda kada kami, iti pampamilyami o Apo. Nga iso tinang ipaay, iti rag o ken ragsak, ken iso da o Apo iti kirag mi, tapnon agbiag kami, nga si tatakneng ken sinpupudno ken ka. Dagitoy o Apo, nga anak mo, nga nangipaay ti bagbagida, nangipaay ti anyaman nga dakadakwa dakas kumadag ito nga sagsago da pagkapulo ken datdaton. Bendisyon nam kumao Apo. Tapnon maaramat dagitoy nga banag
iti kalawa pa iti pagariam ng runa iti dayto nga iglesia. Ken dagitoy nga anak mo nga Isu daw apo nang nangipaay kadagiti anyaman nga pagsapulan da iti bibiyag da ken pampamilya da pay kumaapo nga paraguem ken kastamet no kasano iti ragsak nga mangipaay ken ka iti bagbagida ken iti anyaman nga banag para iti iglesia. O Apo, yaman kami kadagiti anak mo nga dumteng iti panagkasangay da. Dagiti anak mo nga dumteng iti naisingsingayan ngal daw iti kalaysada. Agyaman kami ken sapay kumao Apo ta iti barumanen nga biyag, barumanen nga tawen ngem paay mo kadakwada ket may pariknam kadakwada iti pudpudno nga kaadam tapnon iti rag-o ken ragsak. Isu daytoy o Apo iti magunod da pay. Daw-dawaten ni nga rod ken ka. No kasano kadagiti anak mo o Apo nga pinaimbag mo kadagiti bagbagi daw wenno saksakiten da pagyamanan mengim adda pay dagiti anak mo Apo. No kasano da nga umay ken ka taawanen ti sabali nga namnamaen da nga mangpalaeng kadagiti saksakiten da na dulayng sika. Idampim nga rodo Apo. Dito man nakabalin nga dakulap mo kadakwada tapno ni kasta. Dagitoy nga sakit. Dagitoy o Apo nga banbanag nga iso kalkalikaguban dantong aglaeng ket at danton kadakwada. Taam mo milaunay nga iti Dios babaan ka ni Kristo. Ket palaingen na am aming nga saksakit dagiti anak mo. Sana nga dagiti daan saksakit daw Apo. Adu dagiti kidaw dagiti anak mo. Kas kumay ti kidaw iti bisa nga mapanda sa bali nga nasyon. Dagiti Guillermo family. Agyaman kami ta itapalay nga Apo. Ta idikid daw da nga iti interview na wenno iti anyaman nga iso nga dokumento da ket nalpas da Apo. Tenturong mo iso da. Itatate bisa tayo iso daw dawaten da. Ipaay mo nga rod kadakwada. Saan laeng nga dagitoy nga pampamilya? No dagat si kami amin o Apo adan tikid daw mi. Kas kumay ti salunat. Kas kumay ti ragsak. Kas kumao Apo iti pamati. Nga isot agtalinaed kada kami taday to iti pudno. Nga katao mi. Nga tao iti Dios. Gapo iti kinapudnom kada kami. When Apo adupay dagiti banbanag ngayon kami kidawen ngem ammom Apo dagitoy nga banbanag kas kuma iti pamakawan mo kadagiti anyaman nga pagkurkurangan mi. Sika nga rod Apo iti mangdalos kada kami. Tapnon mayan nurot kami iti iglesiam nga makipagmaymaysa nga umayken kagrukbab ken agaramid dagiti banbanag nga isut pagayatam. Sika nga rod Apo iti may tanok, sika lang Apo tinamnamain mi iti daytoy a panagbiag mi itinagan ni Kristo dawata mi amin dagitoy. Amen at amen. Tumader tayo, amin kakabsat. Takantayin tayo, timuodi. Amin na simpa natuluka ken Kristo tiyan ko asiraragsak agur uray si kikita ti gloria na anak mo tayo daytoy sari kantaan Jesus kas pasti kararagat daytoy sarita kantaan Jesus kas pasti kararagat.
Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangruna, di langit ken tinaga. Kakabsat ko, ken dungdungwe kida launay. Intayo nga rod, lakamen wenno awaten, tinananay nga bendisyon, ti Diyos Ama nga dasa di langit. Iti ayat ni Kristo, ken kastamet no kasano, iti panakaisalakan tayo, babaan ken kuana. Ket no kasano, iti panakipagmaymaysa, iti nasantuan nga Espiritu nga isukuma, iti maadda kada tayo, ita ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen.